Unang terganggu karejomu, ningku tahe. Ise? Dang i. Ning mangantar aha. Oh. Ning male paket. Paket sian dia, Nang? Sian Jakarta ninna, nangkining adong di aha, di titik. Ue, borungku do ra i. Ise, Alkora? Dang si Irma i. Si Irma. Iya, ma. Bejo sahat ni paket ni si Irma tu an. Ue. Mauliate da, Nang. Baru diantar adikmu. Mauliate da, Anggi. Boru aha, Dik? Boha, Kak? Boru aha, Dik? Boru Batualu, Kak. Oh, Batualu. Partongko do tahe, Parsipaholon. Oh, Parsipaholon ninna. Nang teu inna marboru. Ate boru aha, Nang? Boru Lumban Toruan. Ue, Lumban Toruan, boru Nababan do parumaenhon. Oh. Nababan. Marpajual ma namboru tu Nababan. Ai, Lumban Toruan antong. Suru jo na buka maskernya. Asa marstanda hamu inna, buka masker. Ue, bebe ni amang. Nang, inang. Nang, inang. Berhasil. Borunya baru pulang merantau, sudah 3 tahun tidak pulang. 3 tahun lebih, sudah hampir 4 tahun. Baru Lumban Toruan. Lagi. Pacaran do paramamu si Jemi. Oke. Nah. Borungku. Oh, borungku aja. Nang borungku nama.